Ino raha voalohany ataonao vadinao koa mampirafanao? La vidéo est sponsorisée par Orange Madagascar. Ino tsara ampidany ndraiky edy question-nao? Raha voalohany ataonao vadinao koa mampirafanao. Za mon frère izy ka fa mampirafa za tsy maintsy ampirafa izy ka ataoko tsaratsara anazy izy ka ohatra za ampirafa. Za merdina. Zegny edy solution hitanao? Zegny malôha hitako mety e, fa tsy haiko ny olo sasany fa ninazy e. Bon plan B2000. Azahoanao appel 2 heures de temps mandeha amin'ny Orange na 11 minutes d'appel mandeha amin'ny opérateur hafa. Azahoanao 50 mégaoctets d'internet, azahoanao 20 SMS mandeha amin'ny Orange et 10 SMS mandeha amin'ny opérateur hafa. 2000 ariary foana fa mahazo zegny. Durée nazy 3 jours fa amin'ny Orange Money fo ahafahanao mividy izy. Soit anao mampiasa code dièse 144 dièse, soit anao mampiasa application Orange Money Afrique. Izy koa tako zegny izy mampirafy zaho, say misaraka. Tsy vitan'izay mbola misaraka koa. Le vadiny zegny miady 0. Anao matanjaka. Zaho matanjaka. Agnontaniako malôha hoe ino antony nampirafesan'ny za. Oya. Izy ka fa volagniny zegny, izy karaha avy aminazy antony nampirafesan'ny za zegny, tsy magnino za zegny mety milefitra fa aminazy. Eya. Saranao zegny izy koa boka aminao antony nampirafesa. Sarako izy ka avy aminazy. Azondrano. Ya, zegny. Miala fa. Satria iady aminazy baka ny karaha andratra egny. Voalohany malôha zaidy malôha tsy maintsy misaraka e, zegny malôha e. Boka koa fa mampirafy za boka izy. Fa tsy haiko edy tsisy za zegny lasa karazagna tsy haiko fivolagna anazy. Lasa za kerikery amin'ny fiarahamonigny zegny. Za mandeha mitety lalagna vadingagnako nampirafa tsy raha vitany raha magnano zegny. Za tsy maintsy tafisaraka fo za. Efa za ngôma ka be magnampody. Magnano zegny. Ke izy koa tatranao ambody ondrika. Izy eo ny eo izy tako magnano miaraka amin'ia. Amin'ny fotoagna zegny edy za mahay azy nama e. Izy ka tako ary voapirofoko tsara be fo nampirafy za izy, zay misaraka. Raha voalohany ataoko vadika mampirafy zegny, za edy malôha fa tonga de mandray décision za hisaraka aminazy. Direct fa hisaraka zegny fa tsy za solution hafa eky. Zegny na malôha. Amomana za matakatra saraiky. Misaraka zay. Zegny fo. Iya.